Ekj well een bät räden von waut Bootschoften waut en Aposteljeschicht sent. Wie hauden vondoag aul von de Junges een bät jehieet. Ekj well een bät von daut räden un dan noch waut aundre Bootschoften. Oba daut freit mie uk, daut wie en Gott sien Wuat ha wie eene gaunze Bootschoft. Wie han veschiedne. En Pinjsten, daut ieeschte waut ekj von räden, waut wia passieet krakjt en Pinjsten. Doa hab ekj krakjt, es krakjt oppjeschräwen, waut Petrus doa prädjen deed en de Bootschoft waut wie doa hauden. Un ekj jleew daut es sea, sea fein un sea jesunt, dee Bootschoften läsen un äwahorchen, okay, opp waut haundelt sikj eene Prädicht ieescht emol? Von waut prädjen dee? Soo, en Aposteljeschicht Kapitel 2, soo aus ekj aul säd, daut wia Pinjsten, dee hauden jrod dän Heiljen Jeist jekjräajen, dee sullen luren en Jerusalem fa dän Heiljen Jeist, worden dee jefelt met dän Heiljen Jeist un fungen aun en Tungen to räden. Un daut es jlikj, daut es nich mien Hauptpunkt, oba daut es gaunz kloa en Gott sien Wuat, daut doa wia nich irjentwaut, woo saul ekj daut sajen? Daut wia nich een Jeblabba, waut de Menschen nich kunnen vestonen. Daut sajcht doa krakjt en Aposteljeschicht, opp krakjt waut von de Sproaken dee aula hieeden. Un soo daut dee en Tungen räden, daut wieren en aundre Sproaken räden. Un dee, werkjlich, daut wia een Milagro. Daut wia nich bloos irjentwaut, waut doa vondoag dän Dach soo väl, waut doa sikj soo doonen, dee doonen en Tungen räden. De Toohiera, dee saten doa un jleewen, oh wow, kjikj, daut es een Milagro, waut hia oajat. Dee jleewen, waut jeit hia aun? Waut von Jeblabba es daut? Un soo de Tungen räden, waut en Aposteljeschicht wia, daut wia irjentwaut, waut doa gaunz kloa to weeten wia, dit es een Wunda Gottes. Ekj weet, daut dise Junges, dee räden nich miene Sproak, oba ekj hia dee miene Sproak. Un doa es eena aundra, dee kaun nich mol miene Sproak, oba ekj kaun daut en dän sien Jesecht seenen, daut hee hieet daut uk, un jana hieet daut uk. Un wie kjennen ons eenaunda nich vestonen wäajen aundre Sproaken, oba wie kjennen aula dis Petrus vestonen. Soo, daut wia gaunz kloa een Wunda, daut de Menschen daut wisten, daut wia von Gott. Wan wie läsen Aposteljeschicht 2,14, sajcht et: Oba Petrus stunt opp met de 11, hoof siene Stemm opp un räd to an: Jüdische Mana un aule, dee jie en Jerusalem wonen, dit sell jie weeten un horcht opp miene Wieed. Soo, mie freit uk de Varsch, waut ekj väaje Nacht brocht von Johanes, wua Jesus to Gott bäden deed un hee säd: Ekj ha dise 12, dise Jinja, ekj ha dee dien Wuat jejäft. Soo, Gott sien Wuat wort dise Jinja aunjejäft un wie han soo väl von waut wie vestonen von Gott, haud Gott derch dise Junges jerät. Un hia soo, aus Petrus sajcht: Horcht opp miene Wieed. Sea wichtich, daut wie horchen doonen. Wieda en Varsch 22 sajcht et: Jie israelitische Mana, horcht no dise Wieed. Jesus von Nazaret, een Maun von Gott, mank junt bewäsen derch majchtje Woakjen un Wunda un Tieekjens. Un soo, doa wia eene groote Uasoak fa de Wunda un Tieekjens, waut Jesus wiesen deed, fuaz aum Aunfank. Daut wia nich bloos toom wiesen, daut hee dit kunn. Nich bloos toom wiesen, daut hee Wunda kunn doonen, oba daut de Menschen werkjlich wudden weeten, dit es Gott. Hee es von Gott jekomen un kjeen aundra kaun dise Wunda doonen, buta Gott es met an. Daut es, waut dee werkjlich säden. Dee Gott derch am mank junt deed, soo aus uk jie selfst weeten. Soo, Jesus, dee kjeem nich bloos, dee kjeem met Wieed, met goode Wieed, met Weisheit un sea, sea väl Vestentnis von daut Oole Tastament. Hee es de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Oba hee kjeem uk met Wunda un Tieekjens, daut de Menschen sullen weeten, dit es waut Besondret, waut hia passieet. Varsch 23: Disa, dee no Gott sien fausten Rot un verhäa Weeten hanjejäft wort. Soo Gott sien fausta Rot. Gott haud aul, ea de Welt jemoakt wia, haud hee dit aul em Plon. Jesus wia nich sien tweeda Plon, Jesus wia emma sien Plon jewast. Daut wia een fausta Rot, verhäa Weeten hanjejäft wort Jesus. Dän hab jie jenomen un derch gottloose Henj jekjriezicht un doot jemoakt. Wada, dit es de Bootschoft, waut doa jeprädicht wort, krakjt wua dee en Tungen räden deeden, wua dise Menschen ieescht kunnen sajen, hia es een Wunda passieet, hia es irjentwaut, waut Menschen nich kjennen doonen. Un dan kjeemen noch soone Soone Wieed, strenje Wieed, stoakje Wieed, dee räden nich derch de Bloom, dee wieren sea driest. Dän hab jie jenomen un derch gottloose Henj jekjriezicht un doot jemoakt. Dee räd to de Israeliten, to de Juden, to de Israeliten, waut doa hauden sullt luren fa dis Messias, fa de Christus. Dee hauden noch en daut Oole Testament, waut an säd, daut hee wudd komen un dee sullen luren, wachten un luren. Un väle von dee, een Poat jleewden uk aun Jesus, neemen daut aun, neemen de milagros aun, neemen daut Äten aun, oba dan, wan et ieescht doaropp kjeem, daut dee sull jekjriezicht woaren, un dan de Mieeheit weens breld: Kjriezicht am. Hia soo well Petrus bloos gaunz kloa moaken, daut hee nich onschuldich wia. Jie hauden sullt weeten, daut hee Christus wia, oba jie haben dän jenomen un derch gottloose Henj jekjriezicht un doot jemoakt. Dän haft Gott oppjewakjt un am de Doodesweedoag aufjeleest, wiels daut onmäajlich wia, daut hee von däm wudd faustjehoolen woaren. Dän, dis Jesus, dän jie jekjriezicht han met june gottloose Henj, dän haft Gott oppjewakjt un de Doodesweedoag aufjeleest. De Doodesweedoag, de een Dinkj, waut Menschheit emma haft jehaut to ferchten, wia de Doot. Un dis Doot, dee jinkj Jesus uk derch, oba dise Doodesweedoag, wiels daut wia onmäajlich, wiels daut onmäajlich wia, daut hee von däm, von de Doodesweedoag wudd faustjehoolen woaren. De Doodesweedoag ooda de Grauf kunn Jesus nich hoolen, wiels Jesus wia heilich. Jesus haud nich jesindicht. Jesus wia jerajcht. Dee wia de Gott sien Jesaz gaunz nojekomen un doawäajen haud de Doot kjeene Macht aun dän. Soo de Doodesweedoag kunn nich hoolen. Aposteljeschicht 2,36. Nu saul daut gaunze Hus Israel secha weeten, daut Gott dis Jesus, dän jie jekjriezicht haben, wada, dee drekjt daut wada ut. Dis Jesus, dän jie jekjriezicht han, jie Israeliten, jie waut doa hauden sullt weeten, jie waut doa hauden sullt luren no dis Messias, enne Städ dän aunnämen aus Heilaunt, ha jie dän jekjriezicht, oba daut Gott disen Jesus, dän jie jekjriezicht haben, toom Harn un Christus jemoakt haft. Gott, Jehowa Gott, Yahweh, haft dis Jesus, dän jie jekjriezicht han, haft hee dän Harn un Christus jemoakt. Soo, foaken woat jefroacht ooda jesajcht, hast du Jesus aul toom Harn jemoakt? Un daut es goanich en onse Macht. Wie sent nich dee, waut Jesus Har moaken. Gott haft dän Har jemoakt. Wie kjennen aules, waut wie noch motten doonen, es toostonen, wua Gott dän hanjesat haft. Gott haft dän Harn un Christus jemoakt. Un Christus es nich dän sien latsta Nomen. Christus, daut meent de Jewälda, de Jesaulwda. Soo, Gott haft disen utjewält. Krakjt soo aus dän Oolen Testament haud David utjewält, aus de Kjennich von Israel, soo haft hee Jesus, dän sien eenen Sän, utjewält, toom Har sennen un Rada. Aposteljeschicht 2,37: Aus see oba dit hieeden, jinkj an daut derch daut Hoat. Dit es mien Hauptpunkt von de Bootschoft vondoag. Eenmol en Aposteljeschicht kjenn wie daut seenen, daut doa woat jeprädicht un daut jeit an derch daut Hoat. Daut es een Wuat, waut doa wichtich es. Un waut wie vondoag woaren een bät kjikjen es, waut deeden dee met daut? Aus see oba daut hieeden, jinkj an daut derch daut Hoat, un see säden to Petrus un to de aundre Apostel: Mana un Breeda, waut sell wie doonen? Dit es de ieeschte Mol, wua dise Stroof kjemt, jinkj an daut derch daut Hoat. Dit es de rajchte Auntwuat. Dit es de rajchte Enstalunk. Un ekj hop, daut es de Enstalunk, waut wie aula kjennen finjen. Wan wie noch nich Jesus han, wan wie noch nich bekjieet sent, dan ekj hop, ekj bäd fa junt vondoag, daut jie kjennen dit rajcht aunnämen. Un wan Gott sien Wuat derch daut Hoat, en junt en Hoat nenkjemt, un daut derch daut Hoat jeit, daut een bät driest woat jesajcht veleicht, ooda whatever, oba de Entscheidunk, waut jie doamet han, es, waut doo wie doamet? Soo, hia soo, dit wia de rajchte Entscheidunk. Un see säden, Petrus un Johanes, see säden to Petrus un de aundre Apostel: Mana un Breeda, waut sell wie doonen? Wan Gott sien Wuat spekjen deit, wan Gott sien Wuat junt em Hoat nenjeit, dan, un junt daut Hoat aunfangt to bumsen, wan hia woat wada jeprädicht, doot doa waut met, un de baste Auntwuat es krakjt hia: Waut sell wie doonen? Waut sell wie doonen? Daut wie, ekj feel mie jeploagt, ekj hab kjeene Fräd, ekj hab kjeene Fräd. Waut mott ekj doonen, daut ekj mol dise Fräd un Freid hab? Petrus säd to an: Doot Buße un jieda een von junt lot sikj deepen em Nomen von Jesus Christus fa de Sindenvejäwunk, dan woa jie de Gow vom Heiljen Jeist kjrieen. Soo, Buße doonen. Drei junt wajch von aules, von opp daut, waut jie ieescht vetruen deeden, opp june ieejne Jerajchtichkjeit, opp june ieejne Woakjen, waut jie jedonen han. Drei junt wajch von opp daut Vetruen un vetru mau gaunz opp Jesus Christus un waut hee jedonen haft. Buße meent werkjlich omdreien. Oba wan wie bloos von onse Sind wajchdreien un nich no Gott dreien, daut halpt doawäajen uk nich. Wan wie woaren von eene Sind wajchdreien un boolt sent wie en de aundre benn. Oba wan wie wajchdreien von daut Oole un ons dreien no Gott. De Ziel es Gott, de Ziel es Jesus. Nich mol aun denkjen aun von waut wie wajchdreien, bloos mol no Jesus dreien, daut aundre, daut blift aula hinjen. Dan woa jie de Gow von dän Heiljen Jeist kjrieen. Un soo wada hia soo, see woaren, dee sajcht, see sellen junt deepen loten em Nomen von Jesus Christus. Un daut es wichtich. Jesus, daut es nich bloos Jesus, daut es de baste Nomen, waut et mol jejäft haft. Oba bloos wan de Nomen Jesus krakjt met disen Christus toopjebungen es. Ekj hop, jie weeten, waut ekj doamet meen. Doa sent een Deel Mana, waut doa Jesus jenant woat. Un dee han Jesus fa Nomen. Un daut es nich, wie han nich Vetruen opp dee. Un de Bibel, dee rät uk en Korinta, dee rät von daut jie han een aundren Jesus, dän waut wie nich jeprädicht han. Un waut dee doamet well rutbrinjen es de Jesus, waut doa raden deit, de Jesus, opp waut wie Vetruen haben, daut es de Jesus von de Bibel. Daut es de Jesus von waut Gott sien Wuat ons erkjläaren deit. Voda, Sän, Heilja Jeist, dise dree sent eent. Dit es de Jesus. Wan irjentwäa prädjen deit von een Jesus, waut nich Gott es, daut es nich de Jesus von en de Bibel. Wan irjentwäa prädjen deit von een Jesus, waut doa nich, woo saul ekj daut sajen? Waut doa nich Oaja haft äwa Sind, daut es nich de Jesus von de Bibel. Soo foaken Menschen jleewen, daut de Gott von de Oole Testament un de Gott von de Niee Testament, dee sent soo sea veschieden. Eent es een Gott, waut doa emma doll es jäajen Sind, un aundra es een Gott, waut doa emma leeftolich es un daut een krakjt doont es un waut von de schwiensche Sind wie bennen läwen doonen. Daut es nich soo. Bloos mau, daut es mol soo, wan dee de Bibel toch loten doonen un nich mea läsen von de Jesus von en de Bibel. Mol Openboarunk läsen un daut aules jleewen, waut doa bennen sajcht, dan kjrieech hee wada een gaunz aundret Bilt von Gott. Un dit es Jesus. Dee haud Fiaflaum en siene Uagen un dee wia reed toom komen strofen. Soo, Jesus, waut ons Rada es vondoag, dee es gaunz reed toom ons raden. Oba daut selwje Jesus, daut es noch emma de selwje Gott von de Oole Testament. Un en de Tookunft, en de Jerechtstiet, dan woat de Welt dän Jesus seenen, es Rechta, nich es Rada. Un daut es werkjlich toom ferchten. Dee nu jieren sien Wuat, jo, dise es eent von de Varschen, waut ekj emma sea jejleicht hab. Dee nu jieren sien Wuat aunneemen, worden jedeept. Soo, Tofas, daut wia, es nich eent, waut doa bloos jlikjjeltich woat jenomen. Hia sent wie en de ieeschte Kjoakj, dee waut jieren sien Wuat aunneemen. Dee waut daut wieet wia, wie han nich de Jefoa, waut dee ieescht emol hauden. Dee hauden ieescht emol eene Jefoa, un ekj wensch dee uk nich opp ons, oba doch, daut wia eent waut jesundet, waut de Kjoakj haud. Doa wia een Forcht, toom met dise Junges bie. Doa wia een Forcht, toom sajen: "Jo, ekj sie een Christ." Daut es, vondoag es et sea leicht jeworden un doawäajen mott wie foaken een bät dolla urdeelen, een bät dolla bäden un krakjt proowen to seenen, wua sent dise Menschen werkjlich, onse junge Menschen, de second generation Christen. Daut es eenjemol schwoa, toom werkjlich entscheiden, sent dee bekjieet, sent dee nich bekjieet. Un bie de Frucht kjenn wie daut seenen. Oba ieescht emol wia daut, to dise Tiet wia daut väl leichta. Wäajen dee wisten, wan dee sikj disen Nomen aunnämen, wan dee sajen: "Jo, ekj jleew, daut dis Jesus, dän wie jekjriezicht han, daut dee de Christus es, daut dee Har es", dee wieren foaken von Hus rutjeschowen un dee worden, väle worden dootjemoakt, dee worden vekjielt, dee worden enjestoppt, doa passieed soo väl. Un soo, Hia sajcht daut, dee nu jieren sien Wuat aunneemen, worden jedeept, un doa worden an en dän Dach 3000 Seelen biejedonen. Soo, dit es de, ekj haud nich de gaunze Bootschoft hia, daut wudd sea scheen sennen, mol aul de Bootschoften krakjt Wuat fa Wuat derchgonen, waut em Nieen Testament sent, besonda Aposteljeschicht, oba ekj well vondoag bloos daut rutbrinjen, von de poa Mol, wua daut sajcht, daut daut jinkj an derch daut Hoat. Soo, daut ieeschte Mol aun Pinjsten, es, dee daut derch daut Hoat jinkj, waut doa wort jeprädicht, dee deeden daut rajchte. Dee säden: Mana un Breeda, waut sell wie doonen? Dan säden dee: Doot Buss un lot junt deepen. Un soo väl aus doa jieren sien Wuat aunneemen, deeden Buss un leeten sikj deepen. Un soo, doa hab wie een Fäajen. Soo, hia es noch een bät mea von de Jeschicht, waut de Junges aul väabrochten. Aposteljeschicht 3:13, de Gott äwa Abraham, Isaak un Jakob, de Gott von onse Vodasch. Wia sea wichtich, daut, aus dee prädjen deeden, dee wullen neiw sennen, ooda secha sennen, daut de Menschen wisten, dit es nich waut Nieet, waut wie brinjen. Dit es nich een aundra Gott, dit es nich eene aundre Religion, dit es nich waut Besondret, waut doa aundasch es, aus waut jie aul jelieet wieren. Wan jie Israeliten dän Oolen Testament jejleeft hauden, dan wudd jie dis Jesus uk jejleeft haben. De Gott von Abraham, Isaak un Jakob, daut es dänselwjen Gott. Daut es nich een aundra Gott, waut doa nu es jekomen em Nomen von Jesus. Daut es deselwje Gott, de Gott von Abraham, Isaak un Jakob, de Gott von onse Vodasch, haft sienen Sän Jesus veharlicht. Soo, dee haft nu en dise latste Deel jewält, daut Jesus Christus de Wajch es. Un dit es de Nomen, waut ons nu em Nieen Testament openboat es. Dit es de Nomen, wuaderch wie kjennen jerat woaren. Am jo ha jie äwajäft un ver Pilatus veloaren, aus dee uadeeld, am loostoloten. Pilatus wull am loosloten. Hee uadeeld, am loostoloten, oba jie han am veloaren un äwajäft. Un soo, dise Aundacht, dee jeit hia wieda, dit es krakjt no däm, waut de Jeloma jeheelt wia. Nu sent dee en Salomo siene Haul un hia woat dit jeprädicht. Un wada, dee jeft de fuats de gaunze, de Schult, jie haben dän äwajejäft. Jie oba haben dän Heiljen un dän Jerajchten veloaren un velangden, daut junt een Maun, een Marda jeschonken wort. Soo, jie han dän Heiljen, dän Jerajchten, dee waut doa kjeene Sind deed, dee waut doa von Gott kjeem ons to raden, dän ha jie veloaren un äwajäft, un jie velangden, daut een Maun, een Marda, wudd jeschonken woaren. Des Barabbas, dee jinkj, wia erleest, un dee kunn nu läwen, dee wia fa de Doot utedeelt, dee haud sullt aum Kjriez stoawen, un daut es wada een Bilt von aul ons. Wie sent dee Sinda, wie sent dee, waut doa jäajen Gott jesindicht hauden, wie sent doa, waut doa schullich wieren aum Kjriez to henjen, un Gott leet ons gonen un kjriezicht leewa Jesus en onse Städ. Krakjt soo hia es de ieeschta, waut doa daut Bilt von ons, dis Barabbas, dee haud sullt aum Kjriez stoawen, oba nu wort am loosjeloten un de Onschuldja, dee waut doa kjeene Sind haud, ons Jesus Christus wort jekjriezicht. Varsch 15. Oba jie muaken dän Läwensaunfenja doot. Dän Läwensaunfenja, dee waut daut Läwen aunfangen deed. De Autor von daut Läwen. Opp Enjlisch sajcht daut, but ye have crucified, or you have killed the Lord, the Prince of Life, the Prince of Life. Un nu, daut wie daut aul en Plautdietsch studieren, dan woa wie Enjlisch lieren. Daut es nich irjentwaut, waut ekj nich opp Enjlisch wist, oba foaken wie läsen irjentwaut un de Wieed, dee fangen aun äare Meenunk to endren. Ekj kaun mol soo sajen, oh, ekj docht, waut daut meent, wan daut sajcht Prince of Life. Un daut Wuat Prince, daut meent de ieeschta, de Aunfank, daut es noch een Wuat, waut von daut kjemt, de principle. Un soo krakjt Jesus Christus, Jesus es daut Wuat, un aum Aunfank wia daut Wuat, un daut Wuat wia Gott, un daut Wuat wia bie Gott, ooda wia bie Gott un wia Gott. Un es daut Wuat, daut wia Jesus Christus, ea dee Fleesch wia, daut Wuat, daut wia de Aunfank von Läwen. Hee räd aules en Läwen. Un soo dis Jesus, dee es de Aunfenja von Läwen, dee es de Autor, dee waut dit aunfunk, dän ha jie doot jemoakt. Jie haben aulsoo sea aun dit jedocht, daut jie Menschen han dän Aunfenja von Läwen doot jemoakt. Dän Gott von de Doodje oppjewakjt haft, wuavon wie Zeijen sent. Soo, Gott haud am oba von de Doot oppjewakjt un wie sent Zeijen doavon. Varsch 16. Un derch dän Gloowen aun sienen Nomen, disen, dän jie seenen un kjanen, haft sien Nomen stoakj jemoakt un de Gloowen, waut derch am es, haft am dise volkomne Jesuntheit jejäft fa junt aula. Soo wada, dit es de Bootschoft, waut doa jeprädicht woat. Un en Kapitel 4, Varsch 3, doa worden dee faustjenomen un see läden de Henj aun an un saden an en Bewoarunk, bat aum dän foljenden Morjen, wiels daut wia aul Owent. Oba väl von dee, dee daut Wuat jehieet hauden, worden jleewent, un de Tol von de Mana wia bat bie 5000. Soo, ieescht wieren doa 3000 jerat un nu sent doa 5000 jerat. Un de ieeschte Mol daut du kjeen daut Stroof hieren, daut jinkj an derch daut Hoat. Un dee säden: Mana un Breeda, waut sell wie doonen? Daut Poat es hia nich en de tweede Bootschoft en Aposteljeschicht, oba hia kjenn wie seenen, daut dee hauden uk de rajchte Enstalunk. Es dit doa en Salomo sien Hall wort jeprädicht, doa worden 5000, waut doa jleewich wieren. Un nu es de Kjoakj aul 8000 Seelen groot. Soo tiedich en Aposteljeschicht, dise Kolonie es rom 8000 Menschen. Soo dise gaunze Kolonie, dee wort en de ieeschte, ekj weet nich, waut et wia, en de Moonat ooda whatever, worden dee jerat. Soo, daut wia eene groote, groote Erwakjunk. Un soo wieda, ekj well nu bloos een bät derchgonen derch de Aposteljeschicht. Es daut rajcht, hia soo woat dee, aus dee worden faustjenomen, dan froagen Petrus un Johanes, es daut rajcht, daut wie junt mea horchen aus Gott? Un woat losjeloten. De Kjoakj haft aules toop, soo daut es waut daut näakjste passieet en Aposteljeschicht, dee haben aules toop un dee sorjen sikj äwa de Christen, waut doa von wiet aufkomen. Ananias un Safira, dee lieejen jäajen dän Heiljen Jeist un dee woat, Gott stroft dee doa. Väle worden jeheelt derch de Apostel. Soo, hia well ekj uk noch een Varsch läsen, Aposteljeschicht 5:16. Doa kjeemen oba uk väle ut de omliejende Städa no Jerusalem un brochten de Kranke un dee, waut doa onreine Jeista jeploagt wieren, un dee worden aula jeheelt. Soo, soo väl Wunda passieed noch met de Apostel. Nodäm waut Jesus aul wajch wia, dan kjeemen aul dee, waut doa en Jerusalem wieren, oba uk en de omliejende Städa, de Städa rom Jerusalem, kjeemen met äare Kranke, met dee, waut onreine Jeista hauden, un daut sajcht hia, un dee worden aula jeheelt. Soo, de Jinja kunnen uk derch Gott, kunnen dee väle Wunda un Milagros doonen. Un wada, dit wia toom Druck oppläajen, toom een Punkt oppläajen, daut dise Mana, dee waut Gott, Jesus jewält haud, waut Jesus haud Gott sien Wuat jejäft, dee sullen dise Oabeit noch wieda rannen, wan Jesus es wajch wia. Dee sent gaunz besonda, dise Apostel, doa sent soo väl Gruppen, waut doa vondoag noch sajen, dee han krakjt soone Apostel, met krakjt de Ea un de Macht un de, woo saul ekj daut sajen, de Autoritäet en äare Wieed es de ieeschte Apostel, un daut es nich soo. Gott haft dise, daut ieeschte, dise Wieed, de Wieed jejäft, dee ha wie nu en Gott sien Wuat, dee kjenn wie nu läsen un dee kjenn wie nu jleewen. Un foaken, wie motten ons, besonda ons aus Heiden, ieescht ut Gott sien Wuat rutnämen, ons ut de Jeschicht deelen, ons selfst rutnämen un lot Gott sien Wuat ons to trainen, wua wie ons to nenhieren. Ekj weet nich, aus jie weeten, waut ekj doamet meen. Wan ekj denkj aun, wada aun Johanes 17, aun daut Jebäd, waut Jesus to Gott haud. Jesus bäd to Gott besonda fa de 12 Jinja. Un soo wie motten ons doa foaken rutnämen un dan, soo aus ekj säd, loten Gott ons doa trainen. Lota, wan de Varsch sajcht, ekj bäd dit nich bloos fa dee, oba aul dee, waut aun dee äare Wieed woaren aun mie jleewen. Un soo, doa deit Gott ons doa jetieedlich trainen un wie kjennen sajen, okay, dit wia nich bloos fa dee, dit es uk fa ons. Un wan wie daut kjennen doonen, dan kjenn wie Gott sien Wuat bäta vestonen, wan wie weeten, wua hia wie werkjlich en dise Jeschicht. Gott well ons doa bennen han, un wie sent doa bennen, oba jetieedlich. Okay, wieda. Soo väle worden jeheelt derch de Apostel. De Saduzäa stoppten an wada aun. Soo dee wieren noch eemol ver daut Hua rut. Un dee worden losjeloten, dee worden bloos jesajcht, dee sullen nich mea von disen Nomen prädjen. Dan säden dee, waut es daut rajcht, wan wie junt leewa dolla horchen aus Gott? Un dan worden dee losjeloten un dan heelen dee väl, un dan worden de Saduzäa, de Huagepriesta, dee worden onruich, wäajen dise gonen rom un doonen väle Menschen heelen, woo woat noch jäwen? Soo, dee stoppen an wada aun. Dan, un wieda en Aposteljeschicht sajcht et, däm Harn sien Enjel brocht an rut. Soo, ekj woa dän Varsch läsen, Aposteljeschicht 5:19. Oba dän Harn sien Enjel muak en de Nacht de Jefenkjnisdäaren op un brocht an rut un säd: Got han, stot un rät aul dise Läwenswieed em Tempel toom Volkj. Halleluja. Soo de Farisäa, de Saduzäa, dee neemen dee faust un stoppen an en, dee sent dee faust em Jefenkjnis. De Har sien Enjel muak en de Nacht de Jefenkjnisdäaren op un brocht an rut. Brocht an rut, erleest an, oba nich bloos daut dee kunnen irjentwua rannen un vestäakjen. Jie sent nu erleest, nu got un stot un rät un aul dise Läwenswieed. Dise Läwenswieed, waut wie von Jesus jekjräajen haben, em Tempel toom Volkj. Un soo scheen. Soo, dän Harn sien Enjel brocht an rut, wie motten Rum moaken. De Huagepriesta kjrieejen nu rajcht, daut de Apostel en dän Tempel prädjen. Soo, dee sent nu gaunz opp dän Strakj, dee waut doa Trubbel moaken, dee waut dus de prädjen doonen, dee sent em Jefenkjnis. Opp eemol kjrieejen dee nu rajcht, hey, nu sent dee em Tempel. Ieescht wieren dee en Salomo sien Haul un deeden doa väle Menschen heelen un doa deeden see prädjen. Un nu haben wie dee enjestoppt un nu sent dee em Tempel un doa doonen see wada prädjen. See stalden an wada ver dän Huagen Rot: Hab wie junt nich veboden, en disen Nomen to lieren? Soo woat dee wada dit jefroacht. Soo, de ieeschte Mol waut dee prädjen deeden un ver dän Rot wieren, dan fruagen Petrus un Johanes, un wie weeten, daut wia nich werkjlich ne Froag. Aus dee fruagen, sell wie junt mea horchen aus Gott, daut wia nich, daut dee werkjlich fruagen, sell wie junt mea horchen aus Gott. Daut wia bloos veleicht een gentler Wajch toom daut sajen. Denkjt doa mol äwa, rajcht fa junt selfst. Sell wie junt mea horchen aus Gott? Hia soo oba en Aposteljeschicht 5:29, oba Petrus un de Apostel auntwuaden un säden: Maun mott Gott mea jehorchen aus Menschen. Nu woa wie junt nich mea froagen. Ieescht fruagen junt un dochten soo, hey, rajcht fa junt selfst. Moakt daut Senn, daut wie wudden junt mea horchen aus Gott? Un nu es et nich ne Froag. Maun mott Gott mea jehorchen aus Menschen. Varsch 30: Onse Vodasch äa Gott haft Jesus oppjewakjt. Wada, dee wellen daut kloa moaken, daut es nich eene niee Religion, waut wie aunfangen. Daut es nich waut aundret. Dit es daut selwje. Dit es daut selwje Gottesrikj, waut Gott aunfunk en daut Oole Tastament. Dit es daut selwje. Dit es eene Erfellunk von aules, waut wort jesajcht derch Abraham, Isaak, Jakob, derch Moses, derch de Profeeten, derch David en de Psalmen. Dit es aules daut selwje. Dit es nich waut Nieet. Onse Vodasch äa Gott haft Jesus oppjewakjt. Dit es nich een nieen Gott, waut wie proowen to brinjen. Dit es onse Vodasch äa Gott, dän jie dootjemoakt haben. See, wada, nu woat et jeprädicht. Dee sent hia nu ver een Rot, ver een Huagen Rot. Un nu woat wada jeprädicht. Dän jie dootjemoakt haben, wäarent jie am aun daut Holt jehongen haben. Jie hauden dän dootjemoakt. Jie hauden dän jekjriezicht. Jie hauden dän, waut ons Voda, ons Gott, Yahweh, jeschekjt haft, dän haud jie dootjemoakt. Oba dee haft Yahweh oppjewakjt von de Doot. Varsch 32: Un wie sent siene Zeijen von dise Dinja, un uk de Heilje Jeist, dän Gott deejanje jejäft haft, dee am jehorchen. Soo, wie sent Zeijen von dit, wie sagen daut aula, oba de Heilje Jeist es uk de stoakjste Zeij, dän waut wie jekjräajen haben, aul deejanje jejäft haft, dee am jehorchen. Aus see oba daut hieeden, jinkj an daut derch daut Hoat. Krakjt daut Strof, waut ieescht en Aposteljeschicht Kapitel 2 wia, es hia en Aposteljeschicht Kapitel 5. Aus see oba dit hieeden, jinkj an daut derch daut Hoat, un see haundelden äwa äant, sorry, un see haundelden äwa äant doot to moaken. Soo en Aposteljeschicht Kapitel 2, un jinkj daut derch äa Hoat un säd: Mana, Breeda, waut sell wie doonen? Dee kunnen sajen, wie sent schuldich un wie wellen Help. Wie sent schuldich un wie wellen waut, jo, daut, nu stonen wie doa too, wie haben daut jedonen. Woo kjenn wie daut nu fixen? Woo kjenn wie daut nu foadich? Un dän Oppwakjen von de Doot, daut haud Gott aul. Soo, foadich jemoakt es daut aul. Daut bloos Buße un Gloowen aun daut Evangelium. Aus see oba daut hieeden, jinkj an daut derch daut Hoat un see haundelden äwa äant doot to moaken. Dee fungen aun to plonen, woo kjenn wie dise Mana doot moaken. Un worden oba losjeloten, doa wia eena, waut toroden deed an losloten. Wan et von Gott wia, dan wudd et bestonen bliewen, wan nich, dan wudd et vefaulen. Aposteljeschicht 6, 8, dit es de näakjste Bootschoft, de latste Bootschoft, waut wie vondoag wellen bät von räden. Dit es dee von Stefanus. Un ekj nemt june Tiet, dise Bootschoften aula, un de Aposteljeschicht, jiedes Mol, wan jie kjennen hieren, dan auntwuat Petrus, dan säd hee, dan prädicht hee, un dan kjikj, waut dan de Prädicht. Waut es de Bootschoft? Un ekj hab nich Tiet vondoag om dise gaunze Bootschoft prädjen, oba dit von Stefanus, dit es een langet, dit es een feinet. Daut mol, wan jie Tiet haben, nich weeten, wua wie läsen, dan moakt Aposteljeschicht Kapitel 6 op un et jeit en 7 nenn. Un doa bloos kjikjen, waut wia de Bootschoft, waut Stefanus fa de Israeliten haud. Stefanus oba, voll Gloowen un Krauft, deed Wunda un groote Tieekjens mank dem Volkj. Un see kunnen de Weisheit un dän Jeist nich wadastonen, met däm hee räd. Soo woat sea jeprädicht, un soo aus ekj säd, de Aundacht, dee woa ekj hia vondoag nich väabrinjen, dee sell jie leefst tus läsen. Oba hia es uk en Kapitel 7, Varsch 54. Aus see oba dit hieeden, schneet an daut derch daut Hoat. Bät aundre Wieed, oba see, meent daut sea daut selwje. Daut, de aundre, daut säd, doa jinkj an daut derch daut Hoat. Hia sajcht daut, schneet an daut derch äa Hoat, un see gnaschten de Täne äwa am. Soo, de ieeschte poa Mol, waut doa jeprädicht worden, Aposteljeschicht, doa wia eene feine Response. Doa wia de rajchte. Ieescht 3000 worden jerat, un dan worden 5000 jerat, un dan lota sent dee wada ver dän Huagenpriesta, de Huage Rot, un doa wort et wada jeprädicht, un daut jinkj an derch daut Hoat, oba dan wullen dee aunfangen to plonen, hey, woo kjenn wie dise Menschen ombrinjen? Dee wullen nuscht von daut weeten, dee wullen doa nich von hieren. Doa, wan daut an derch daut Hoat schneet, daut es to seenen, daut dee wisten goot, daut dee hauden oajch jedonen. Dee wisten en äa Jewessen, en äa Hoat, dee wisten, dee wieren schuldich, oba dee wullen daut nich toostonen. Dee wullen sikj nich hanjäwen to dise äare Lia. Aus see oba dit hieeden, schneet an daut derch daut Hoat, un see gnaschten de Täne äwa am. Hee oba, voll vom Heiljen Jeist, kjikjt nopp nom Himmel nenn un sach Gott siene Harlichkjeit un Jesus to de Rajchte Gottes stonen. Un säd: Kjikj, ekj see dän Himmel op un dän Menschensän aun Gott siene Rajchte stonen. See schrieen oba met eene lude Stemm, hilden äare Uaren too, stormden eenstemmich opp am loos. Soo ieescht dee gnaschten äare Täne, dan prädicht Stefanus noch wieda, dan sajcht et, see schrieen oba met eene lude Stemm, hilden äare Uaren too, stormden eenstemmich opp am loos. Dee jinjen, dee fuaren bloos too. Dee hauden jenuach von dise Bootschoft. Un stoden am ut de Staut rut un steenjden am, un de Zeijen läden äare Kjleeda auf bie een junga Maun siene Feet, dee heet Saulus. Un see steenjden dän Stefanus, dee doa aunroopt un säd: Herr Jesus, nemm mienen Jeist opp. Un hee kjneed sikj dol un schrieech met eene lude Stemm: Herr, räakjen an dise Sind nich too. Un aus hee dit jesajcht haud, schleep hee en. Freit uk wada, daut dee Gott sien Wuat von de Gleewje, von dee, waut ons, waut doa em Gloowen sent, doa es kjeene Doot. Doa es nich een von ons, waut doa von nie jebuaren sent, waut doa woaren doot gonen, stoawen. Wie woaren enschlopen. Eenje lenja aus aundre. Oba daut es bloos een Schlop. Soo secha es ons Auferstehung. En daut Niee Testament, dee rät kjeenmol von doodje Christen. Daut rät von de Christen, waut doa sent enjeschlopen. Un hia schleept Stefanus en, oba nich ea dee haud kunt dise Bootschoft prädjen un mau dise scheene Wieed sajen, wua de Har sajcht: Räakjent an, dise sent nich too. Daut wia werkjlich to seenen, daut dit, dee wia vom Heiljen Jeist. Soo, wie een bät trigjkjikjen no Aposteljeschicht 2:37. Aus see oba dit hieeden, jinkj an daut derch daut Hoat, un see säden to Petrus un to de aundre Apostel: Mana un Breeda, waut sell wie doonen? Wada, dit es de rajchte Auntwuat. Wan Gott klopt, wan Gott to junt prooft to räden, nich junt oajren, daut junt wada schuldich feelen, daut jie noch en Sind läwen, nich junt oajren, daut Gott junt nich toolat. Stal junt bloos mol rajcht aun. Stal junt aun un sajcht: Waut sell wie doonen? Gott, waut sell wie doonen? Finjt irjentwäm, waut jie kjennen met toop räden, un dee uk sajen: Ekj sie, mie es dit en Oolt, daut ekj soon jeploadet Jewessen ha, daut ekj nich kaun schlopen, daut mie et domm jeit, jiedes Mol, wan de Kjoakj woat jeprädicht. Lot junt daut mol scheen gonen un froag leewa, waut sell wie doonen? Waut kjenn wie doonen? Soo, de ieeschte wia de rajchte Auntwuat doatoo, de tweede en Aposteljeschicht 5:33. Aus see oba daut hieeden, jinkj an daut derch daut Hoat un see haundelden äwa an doot to moaken. En Aposteljeschicht 7:54, aus see oba dit hieeden, schneet an daut derch daut Hoat un see gnaschten de Täne äwa am. Soo, de Evangelium, dee es kloa en Gott sien Wuat, dee es ons aula jejäft, dee strakjt Gott ut to aulem waut et well, un dee strakjt daut ut to aulem waut et nich well. Un ekj bäd bloos daut wan hia noch irjentwäa es, waut doa noch nich sikj haft bloos mol hanjejäft un Gott sajcht: Gott, waut mott ekj doonen? Mie es dit en Oolt, doot daut. Ea et to lot es. Wan soo de lenja jie Gott aufschuwen, de hoada kaun daut Hoat woaren. Bat soo wiet, dise Mana, waut doa reed wieren, Stefanus to steenjen, daut wia goanich bloos daut dee eemol hauden daut Evangelium jehieet un säden: Na, dit well ekj nich, well dän doot moaken. Daut wia Entscheidungen, waut dee hauden jemoakt. Aul dän Tiet, waut Jesus läwd, dän Tiet, waut Jesus Menschen heeld, dän Tiet, waut hee Milagros deed, un wua dee dan uk kunnen entscheiden un sajen: Hey, wacht een bät. Waut sent dise Wieed? Doa wia eene Jeschicht, waut mie nu aunkomt, es, wua Jesus prädicht, dan hast du eene, sent doa waut sajen, wan de Messias kjemt, woat hee noch jratre Wunda doonen aus dise? Soo, daut wieren rajchte Jedanken. De Wuat Gottes, dee sajcht em Oolen Testament, de Messias woat komen, de Christus woat komen, dee woat Wunda doonen, dee woat Menschen heelen, dee, soo väl es em Oolen Testament jeschräwen, dise deit dise Dinja. Wan dit nich dee es, woat doa noch eena komen, waut doa mea woat doonen aus dise? Un soo, soone Jedanken sullen dee aul haben, dän Tiet waut Jesus wia. Oba väl von dee, waut foaken Jeläajenheit hauden, dee hauden jiedes Mol daut oajchte entscheet. Daut oajchte entscheet. Un nu sent dee bat doa, wua Stefanus noch, dee jleewen, nu hab wie disen Trubbelmoaka mol jekjriezicht, dee es wajch, wie brucken nich mea ons doa aun äwa dän denkjen. Wie brucken nich mea proowen to entscheiden, es daut de rajchte ooda nich. Wie haben ons doa entscheiden, wie haben am ut dän Stich jebrocht. Oba nu komen dise Jinja opp un dee prädjen daut selwje. Wie dochten, dit wudd nu toom Enj jäwen un dan woat daut selwje jeprädicht. Soo daut sent dee bat doa jekomen, wua dee reed wieren, dan disen woa wie oppbrinjen. Ekj well nich mea von dit hieren. Un soo daut et met aule ons, wan je foakna wie Gott aufschuwen, de foakna wie dän Heiljen Jeist sajen, wie wellen daut nich, de hoada woat ons Hoat. Un daut es nich to jleewen, woo hoat een Hoat noch kaun woaren. Woa wie leewa Gott vetruen, leewa ons no Gott dreien, sajen, waut sell wie doonen? Dankscheen.